Cúsaí clownis an ghailseach agus an deolán. Tá sé ná mogad pósa san tíorla. Conna sáidíonn tú sin dírig go leid. Tá fead marmh agad de ragar an tair. Ní léon bhuaíocht got de bheo a hiile. Ní mór de tún bhearna a líana. Bhí sí míis na staire rimis, céile ahar agus máthir I ghearr, agus ní raibh é luúbathe. Í chócáil leis a las, fé ionad glas a bhuine, a cromán géar a réon le bhéal le néadan. Táthar am de chlánis sé go leidí na dúirtí féascaige, agus baróg nó bhranc ar a chuid gaeilge. An rás riamh fós le bean, an éach cleacht a bhuit sa túsa. Sé deirtar fút ná héireann tú néidirach ná geocach. Lasan garsúna ó bhain go bahas le méid an tochta ina scórnach. Is láidir ná réal sé focalach a rás. Gnúsach de chúla sé bhaid féin, ach deilig leis an chainte chud a géal. Fág me bhleach a ghailseach, agus hepe de hiile. Gás sí mar a bheith craibh chluigíní, cí le sáis le júvánsó, agus chus sí déirí sin staire suas is get a réil fóste. Fágach na staice, ach de réile chéile huine sé, agus gabh a bheon réagánta nádúra le suas den ráin agus den néistin. Bhra sé an ranire sin na cheann ó banad an hosta a bhúscailt, malig chuireach geall am naí. Go bhfuair díoran de bhachna sé, tá dála féidir mar bháthir agam, agus táime dinas ranireachta. Seans nach drochód le áfach é an méidir dúirtínam, agus fiúk an bhecha chun dulta cuairtaíocht ar an a bhrú.